Hello everyone, ang jotono no lamsogo ani vlog o. Hinkhe vlog to, video khaima to balogwi thangkha, haiphano ang tini se upload khainai, hwnkhe khe naidi, puilani simi paithak jora ang tamo khlaikha, tamo wngkha, amono nai naidi. Hwnkhe khe ani birthday, hwnkhe bisi to kotor celebrate ya, ang kunu celebrate rok khlaiya, haiphano chini nokni ani cousin rok, ani cousin rok borok, mane tamo sanai ang borokno bo muitu manglak hinwi tongo, haiphano borok muitu manwi ano wish khaikha, hwnkhe ang uansukha borokno kisisa kisisa chariwano ba khairiwano hinwi, hwnkhe khe naidi o video no puilani simi paithak jora, hwnkhe borok ano chikonsa chikonsa surprise bo rwkha, ang bagwi belai no hambai borokno. Thank you so much, my dear cousin, that you all have loved me. Ani cousin rok simiya, kwbangma ani dol rok, ani mwnaisong, ani baisong, ani uncle, aunty, borok kwbangma no ano wish khlaikha, ang bagwi thank you so much. Actually, ang khai muitu pogwi se tongmani, haiphano borok ano muitu khlaiwi rwkha, hwnkhe ang bagwi thank you. Hwnkhe khe waisusukai muitu mano, nijini birthday no sob muitu pok ba haya de ba, waisusukai muitu mano, hwnkhe aphuru khe uansugo ba ano khe wish khainai kwrwi, kwrwi, kwrwi hinwi. Haiphano jephuru muitu pogwi thangkha hinkhe aphuru khe ano wish khainai kwbangma no wngwi thango, amoni bagwi ang belai no tongthokha this time. Da sade. Hiya. Hi. Happy birthday to you. Hwnkhe tamo? Hwnkhe tamo sade? Huh? Happy birthday. Happy birthday. Hwnkhe? To you. Tamo? Happy birthday to you. Hwnkhe ang sabo? Ang sabo sade date? Happy birthday to you. Hello, hello, today. Nwng ta mankha? Nwng ta mankha sagade? Aya. Nwng ta mankha sagade? Khaya. Do, do, te sade do. Do, do, te sade. Bini se birthday po, sabni birthday tini? Sabni? Sabni birthday sade tini? Ha? Nini? Bini birthday po tini. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh, chocolate. Chocolate. Oh my God. Bisingo tamo tongsa. Ui. Ui. Tamo rok bai thepai tuku. Thank you. Nang de. Nang de. Thathak, thathak. Yummy yum hwnkhe de kisa. Yummy yum sabo yang ba ati khai gede. Ni khai gede borok ati khai gede. Na tin tam tam ma kha phunuk de. Chwng tini Lechu mankha. Tai ko chocolate tinta mankha. Bai Koto ni birthday o. Bai Koto ni birthday. Hingke chwngbo bono surprise rwkha. Niko mo mano. Paper bisingo. Nam da jaro. Chido. Thathak. Yum yum sakhe adi khai gede. Ba. Ma, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Duplicate se ma. Bhadra mas tamo hin. Bo September o se ble. Bo se manjago. Tamo yakung rok phone taka. Wah, ura pai tongwi le. Wah. Kolom. Kolom kwchak tar hime de. Kwchak kwrwi. Wow. Amo sabo chanai. Thank you. Nukha ang. Thank you everyone. Je ano wish khlainai rokno. Tai ani cousin rokno thank you so much and thank you everyone for watching till the end.